Halo bo thangna hapna mwkhwtwng kwrwi, tamo songjanai silo. O chwrai bini berai tong khe ano nuk phaya. Dogano phano rw hima khum. Tamo songjanai silo mani. Mwkhwtwng rok bo naijakya. Koiski soi ni gana. Ang tamo songja. Siro tamo songjanai mwkhwtwng rok kwrwi. O kobong ta rang 50 taka tongo. Dogan thang doctor rok phano nai thani. Thangka ka ma. Dodi khaija, rang ta swbai di. Kok sim bai tu khaidi, mwkhwtwng kwrwi. Ba, nai di khe nai. Nana. Tamo? Nini toktwi dong kha? Toktwi si twi liya bwle. Toktwi twi ya. Twi se phone gari khedi bana na. Gari se twi ya, twi ya, toktwi. Apa na boro mana ba toktwi. O kola o balu tongmani rogo nai di. Aro bwle ya twi mana. Ako thangka na. Naila, naila mana. Ano gari kha sai pai kha. Toktwi maliya. Dugan ro thana bala siwa ang. Nogo thang pai ma hango. Ang no bak ba sari yan toktwi maliya hwnwi. O chwrai no bo toktwi nai di, hwnmani tamni wngkha sal thangwi. Bo ma sing theka nai di, no asal de ro hai da. O chwrai rok na mui ma song chare tongo nai. Kusum phaigra sing, tamni le. Toktwi nai sasal de ro khe tei song cha nang ya. Ang khe sere da. Podin sa hopung hopung song cha nani. Sere da no ta photo phai na hala. Sal thang tongo ang phai khe tu song ya. Song song chare, song cha bai thung yak bai. Ahre, tabuk toktwi maliya, tabuk nogo thangya mani tamo sanai. Tamo? Tamo? Toktwi si kwrwi kha, bwle na. Iko yang asal yang yang. Mu songmai, budo songmai, toktwi phan nahar char phaita. Na, toktwi si kwrwi kha, nung ba. Na, na, ni asal dol kemanu da, gun nai nung ya, tamo. Ada yang na, na. Bo dol bo tongni songsari me yang. Kodin mu songsari sele da ke. Kodin sele hai. Nani phaite toktwi jang kotor hoka. Mu songmaya bo songmaya, nai khe tangmaya. Tongma dia sore. Buli nijini bwsano hwnkhe nokni sokori ya po, man mani sung chukuri ya. Nwng twma buma bo, twma buma. Dus nai tang dogan ko dus thaya. O srai o, tang yak lai kisa bo. Kireng ta khobla sa hanjak ni. Yak lai men o srai. Phrwng ma lai ni tang tei. O srai no phrwng ma lai ya. Maliya swnamno. Ma ang khata jora sidi. Phaidi. Aluk twi tong abono no serwi nai je mama cha nang do abono ta khanya ba. Khana pan na hai sa phaidi phaidi. Kok ta bang phaidi. Aluk pan se sa phaidi. Phare ba sa de. Tha. Phaya phaidi nai. Hai mane aluk ba twi tong mai aluk se ke se phai thani. Ang waga de thani nai. O ate ba ta wai ta khasla tu phai ya. Lage baga dari mane hino. Ane wa kha su wa tino. Ma, tamo kisa wa de thama hingke baga dari phai kene. Sa thang to ha. Ar nang khujang to ha. Ko hala tu sidi ala. Bisi rok bo kwrwi ma, mati rok ma bokli ang ni gida. Mairung rok paijak ni rang rok kwrwi nangwi painai hino. Mono no, mai se ma thang sai miya, asuri gene. Gunda rok kwrwi, gunda rok de. Mai mula surung liya, je tong mani kisi kisi kwrwi sinai. Khatung bo tong liya, khe mai bo lamjak liya. Kisa ri gene mono no. Wang ada khujak chakana. Abo khujak chakana, ada di thagine. Kisa ri thagine wang da. Jimi chakana to, wati wamani bahai kana juta bakai khujak dula. Taka kaya ni. Rim suka da mai wati ni. Wati kisa wa khabalang ki rim khata. Awa go. Pita tui kha ta ma bo sa na na kha na kha. Tongo de o ang rwa ta sa heng kha de ma. Ta khon wa de kho wa. Sa sa hi. Mo. Sino ma ni. Khano asimen din ba. Ba de ra khai ni tongmani. Ta soi na kho. Ta gra sa. Sa sa ri. Tiki soro kha ba nai. O kha de kha de ara ma se ni. Pati wai jakha ba, dari mane ta. Nai suka hajong tongna kai thini de no. Uwa tola kisa phaima rai nai watwi khe kainiya. Tongo tongo ang mano. Chakra ma ma jala dro ma yak ma tong thani. Tei le ma. Iko ma hi tong kai tong ni. Kai tong sa tai ma bo. Nogo thangma so tok tok khorok rwna nai. Tok phungwi tongmai khna. Ma phukhe balting se sui tanai se. Nok rok no twi kwrwi koilok sana salo. Salo bo hamliya. Oro suinai. Tabuk tok sui tongmai khna. Tok phungwi kwrwi sa. O sir, bang bo da sir khachi do. Sung sung ma nai nai. O ma. Hai. Ar bo da sir ka? Ni sir ka ma. Ako ang ma de phu nai so de ma ba sa nai. Ko ko so ta ne wa de wai nai ase ta ma ko de sa ma ya. Sa ba sa nai. Uf. Asu kolom haida. Tani asu watwi rok phaima thanda ang tei kisa su kolom phano. Ba jala nung suko kasui. Hasa hasa baga de di mami songdi. Mami khursa di baga de tokta khurdi. Aka suka bwle ang bo ba tei bwswk khasina ne. Tupan jo cherok samdai khe kok khnai rongo. Abo jori dwla ang bo. Kok khnai bagwi no. Kok khnai tong ta bo bohan kosto nugwi nai. Siyang mano cherok khasiya tei ang phwrwngya tei. Ma nogo tongnani selo suka. Kubu kolomani tamo current phaliya. Kaisa kisa bere ma tong nai selo suka. Kisa bere ma tong nai selo suka nogo ma kasi. Oma bi thaka selo. Oma. Hai. Hadi ni na selo kisa bere tong nai. Selo suka nogo ma current kuno phaliya tam den. Wngkha. Watwi rok kisa aswk current rok phaya. O kaki. Tamo khai tong bai? Hai tong lai khe ta ko aswk la. O, ri rok bwra sung kha. Watwi rok wa o ko ba. Ri to miya na aswk pai kha. O, buku phung pai nang nai. No sa tok tei nai tok phai phuru. Ri nai de. O, i. Tura sukan nang thumende. Na, na, thoka nang ji. Mo phun pa. Masa hamya. Okai ko nai de. Tang pa le jora bwsa jwk tok twi naithok phaimani. Jori gwnang naithok kha. Naithok kha bwla. Wa, mo hingke rong tai kana tu tabo. Tok twi da malang khano sajak ba. Male borani mui mai ma songya to tu tamai thangmani jol ma nang ma kasui. Bus bui rok mu. Jol mani. Yang bo kam pali haino ri tagwi tongo dola dola yang bokho tok twi san phaio. Oh, naithok kha bwla. Rwi tok twi tak tai hini ang bo. Ang kang sini ma tangnai ta. Sang pai le mi ta hanong rok. Buphuru o tangnai hini. Dele sang pai le ma musung ta. Age ni no ri gwnang no ano solok rok no da. Nokha sani se kani phai ano, ayo rok phai ano. Naithok kha bwla, tang kani di ta kho naithok kha bwla. Ngo hin nai di kana khe. Nokha sani se kani rok phai an ta. Nokha ta naithok kha bwla. Naithok jak khang le. Tang kai rok tong tong nang yang wa bui de ri nai sa. Uri, uri sinai ya. Oh. Sinai ya de. Sin de chori ga tak bu. Oh. Tang nai kwrwi. Tang nang ya mang na ta nang des des rogo. Mokol nukya haino ta khe, ta khwnwi buini sa. Chini tang mung ba ma tangnai bwla ba. Chini ang rogo khiri gina rok tang kan bai bwla. Ni rok tang jaya somo tangnai buini rok ta khai wai suna khai kan jong tang jaya. Ni rok. Phaisila. Miya phaimani aboni ko hosa so thuthani hing tong khe ba ma thuka ta ko. Aboni ko. Thang ta ta srapsa tongwi nai berai yan hing tong ta. Ani srapsa srapsa habwi nai lang hing tong ta. Ni suar adi sa se nong thani hing tong khe ba thuk tong ta. Nang than ta phain phaima ba to berai phaya samor paile nai samor berai jai bla. Berai than tong than ta. Ai ni no ma tong ta ko. Nogo la walai tong nai nai de. Walai ya. Walai male. Borok walai nani thuthan ta hwn. Bwsai rok bai da to. To bujak lang no. Bujak ya. Bo ma busi na ja. Berai nya phaima ba. Berai nya phaima bo ma busi na ja phung khlai sa ma na ja. Phung khai sa di ta phai na nya phano. Phaini phaiman suaro khursa se phano khari rohor di ta. Ang bo khari ma nai ta phaini phaima ba ang bo be ta hadi ang ma. Ang bo phaya ba. Na ja bo kaki suwa. Kisa khai rohor ni. Maya ni ko tabung no bogwi kari dorok ta. Kutung simi tokna. Aboni ta kisa kwchang ras tong tong khe. Kwchang ras. Kutung kutung rong khe bo khi kuburung phu. Ano ba. Sa kutung ras bokhorok nang kisa mani. Kharap wngo. Kharap wngo. Chuwak kutung rok nungkhe haino wngo. Ang chuwak kutung rokno bisi hamjakya se ang bo. Chuwak kaham ma. Boko solo nini chuwak rok kisa se khari rohor phaidi. Ai bai khna ko. Nai di na ko chuwak. Thangma phai ang phaimani. Bo phola phai. Phaikhe mas ma nwnglak. Abono no kisa se khari rohor. Horano. Bo phola malai. Borok bo se rong bai kha. Bang khardi. Be da ko ang nung ya. Ayang khardi nung ya manung bo. Nung ni kisi misa. Nung ding ka bahai khari sa sa nung thangan ta. Ang nung ya. Nung di kisa. Hai kisa nung da ba. Nung ya. Omo nung ka hamna phone tong. Engko hin nang lai di. Engko nani hin basing nang lo. Engko ko nang nani hin. Ma, ano bo rwkha. Nang lai di. Ma, nang lai bala no. Nang lai ba. Ang kuaisa kuaisa bono. Nang lai de. Ang sori rwi sara ang nungya. Kuairok sing sing sama ta. Charo nungya. Bwswk nungya. Da ko nungwi nai khe bai bahai. Nungdi, nungdi. Nungla. Kaba khorsa nung thangsin ta. Nungya phung nungya kuai phan sa sin ta bo. Nungdi ma kha nung khorsa nungdi. Suak kupram nubla. Thongmani. Sa. Ra suak ku kahma. Nungdi, nungdi. Bo ka ko bai. Nungdi. Ao. Hamdi. Bai kuro di. Daka. Ba. Korang. Korang di do. Korang. Korang di khobjak kama. Kolai korang di. Yago sungman chuan. Oh. Ma, si yago sungmani chuan ba. Kwkha kwtwi. Thok. Sai maliya. Gora bo thogo. Motomwi tongkha. Chora bo motomwi tongo. Di bo hai di sa. Basui. Isan tong sui, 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 tong sui. Da kong ang bo thana do bola. Nang thana ko di. Pa ja kong, pa di, pa di. Ang bo thana do. Mamai rok songnani. Mamai rok songya ko. Kakmung bai golpo pho ma cha sini ta. Muya bo te song. Mui tong kre ta man chanai. Mui mui song ya sing ma ta man song chanai. Kai kha. Muya rok lo ta khai mani song. Ha, o kung sa. Norwi mankha. Hoda tongbo. Tongo. Hoda tongkhale. Kuaisa wa. Hoda tongba. O babu. Kuaisa nang kema. Koi rok sanai, samir na da. Sramwi rwdi kisa, chao, khutro khutro. Nwng mokol nukliya da? Boroni mokol thangbai suka ani ma. Nukliya, tamjani wngna tong. Tabui tong ku. Chwng rok thangbai tong, koi rok samir wng tong. Buku. O na, dai rok, dai songkhe kaham kwrwi tongma se nogo. Ei, bo bo hanyo. Soti kupur tergo tong. O, bere tong phai ba, boro tumi to sung sung bere nya rok. Boro ni. Phai no nukliya. Bo bo hamya no. Hanyo ko ga nai bini sini berai serai tongwi man rok ta. Aman bo bere phai. Kaham kwrwng tongwi tei sung bere kho. Phai to tongwi sini thang pai rok thangya. Ang bagwi se. Wai chani gaba. Waisa chini khansa. Eko himba sui. Na moni o. Chaya ni sama. Sa. Ako moni ri se. Sa waisa ni kam kisa. Kong bang ko. Sa de. O kaki be thago. Mono bo thana sam kaliya. No thangwi mam sungwi sai ro tei sa somma ke be dong sai. Somma ke brum khaijani. Wai. Sabo, sabo, kwsak khe ma tano. Borok bo kwrwi. Borok kwrwi khe nang le wari rok maya na. Kwchang khana. Borok kami thangnai. Kosto tanani. Wai bo. Borok kwrwi no bejal wng suo. Mokolong nukya borok kwrwi. Borok lo rijang. Dalang sukha sanani norok. Masi bek thang ding kisa. Chari, chari, koi jakha bai. Nogo thanani chwng nogo thang kaliya. Thanse kisa thana hwnwi. Nogo thangwi tamo tongwi nai tabuk. Mami rok thangya bo bwla. Tongo, bo berai phuru berai ya. Cha cha ko ko. Tongnani, tongnani nang de. Ko ta ma khana. Mankha. Ko sara chaya gaja. Agini borok bo siro. Tate thate kwbangma sogwi thangbai ja tongo ani. Chai ros kwrwi go kok kwrwi. Bisi ang thate bangwi ya tebo. Tau thate kwlai bla. Kok thai me thaka. Ama. Hai no thangnai. Thangpai lai no phari. Mama rok songwi janai. Beng thang phaimani. Hai hai de ko asong dal kamon ma sa ko. Hai de ko. Thangpai lai ano. Buma buma bwsa ek saman tonglai kha. Ana ka songwi de. Buma bwsa ek. Oro ka hunjaga no. Development tabuk machine box ni kha. Tiffin khaimani. Hindi hingke thanglai si ta. Tamo tonglai sinai. Hadi mami rok songlai. Thanglai sin tongo de, ang juta kha gara no. Abu. Bini chunung ga biya bole. Lama hingka tei nang sidi. Oma yo latha gori bo hini maya. Latha nango. Maya sala borok burching bacha. Olo tao sa phaja ko bai. Aw. Kaham kwrwng khe ta. Ayo.